Azarüti, nyangnyatsa, good morning. Azarüti apüm yang Jisu Khrista nengla amüi salam chomüchire. Ihsa adela hiba pandemic dikehnü Sunday school la ihsa müshirütanü roba tsü 17 times, adela ihsa 17 Sunday müshirütare. Tangesü teachers tinü nührü te khütang chodanyacho khyanglangnü YouTube khunü nührü te every Sunday morning chodaba tsü hinü adela nine times nührü te chodare takubi. Chanyang hinü dikehnü YouTube khunü teachers tinü nührü te chodaba tsü hinü nine times chodare. Azarüti nührünü Sunday school la müro chengesü kulanü YouTube khang la dusü nührünü nohlüm khyünü response atsa chanü nührünü khichoba, thingchoba, hütsükonü craft ti langbaba ihrünü tu yoro, teachers tinü tu yoro, nührünü hütsü külüpchoba, hütsüla nohlüm khyüchoba ihrünü yuchiyale, hütsüko ihrünü nguyale, hütsü apüm nengdang nührü te künyangre. Alaa tsü chanyang ihnü turüti khütoinü tsuzarüti nohlüm atsa kyo trodanü, alaa tsü teachers tinü Bible verse khe nyangnya mükhu khinungba charo, hütsüba Bible verse tsü tsuzarü khyang kohsohba, nührü yo chapel la tsuzarü khyang nohlüm khyü khisohchoba videos pabati turütinü hütsüta mühecho ihrünü adrong nguko, ko hütsüba nohlüm atsati nengdang limih nengse nengkong nengdang mah, ta Tsingrangba nengsere, turüti khütoinü nohlüm kyonü hütsüta tsuzarüti nohlüm atsa kyo yaro Tsingrangbanü nührü apüm sü müwajüng, hütsüba künyangre nü choba Christian Education Department khunü. Jünirüti, turüti khütoinü tsuzarüti khyang bekhyah chonü, hütsüta arrange thsanü YouTube khunü thingya soro nührü apüm te künyangre choba chomüchire. Ade, tsuzarü sisinü ihsa apüm nenglang anengsecho dangkhidangnangba nohlüm khyünung. Tsuzarü sisi khyang bekhyah kangdrujüre. Ihnü dangkhidangnangre, ninglang liba Uwa, nü neng tusere ko nü te künyangre. Ihrü atsanü lisohcho nengdang künyangre. Ihrü khyang akang tsiyongnung müwajücho nengdang künyangre. Hiba alimih wara amütsa lanü nünü ihrü apüm khümcho yokpüjang. Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümchorü idu thsaang. Amen. Ade, ihsa te tsuzarü Willie-nü khi thsacho ihsanü yuchinung. Ihrü kula ih azarü, ih turü ko ih mung ih fa. Arüh apümnü ih müire, dangkhidangnang chapü, ashi palung wa sore. Ihrü kutsü building atsa e. Ihrü kula color TV lile, ningla ya lila, hiri mütsada, chungcha liba, ningla ya liwa chua zau, alimih la atsa atsa. Honü külüpcho ahechi, hiri apüm tsü chapehnung, hütsü chalo dala, Tsingrang müdhecho atsau. Ihrü kutsü building atsa e, ihrü kula color TV lile, ningla ya lila, hiri mütsada, chungcha liba, ningla ya liwa chua zau. Azarü apüm te, teachers tinü nührü te künyangre nü choba, nührü te hütsüsü chomüchire, nührünü palu kushirüla pümba YouTube thingnü, teachers tinü nührü te Bible verse tu khinung yoro, nührünü Bible khinü. Craft ti papa tu külüp ngusohro hütsüri apüm nührünü müküp thingnü nohlüm kyonü. Ko lang papa lesson ti tu yoro hütsüri apüm nührünü nyichonü. züta nohlüm khyüchoba ihrünü nguko, yuchiyale, ko hütsü nengdang nührü apüm te künyangre, Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajünung e, hütsüeko nührünü tu ade dashila tu khüta nohlüm khyü royaro adesü ihsa Sunday school müshirüta dashi YouTube la adesü nyingnü liba Sundays tila teachers tinü part papa papa khyünung e, interesting, nührünü khingyaba, nührünü thingyaba, ko nührünü nguchi thingyaba, hütsüri nohlüm papa atung khyünung e, hütsüri apüm la nührünü adesü yochonginü nohlüm khyünungba hütsüsü madam nü ko teachers tinü nührü apüm te kihchire. Hütsü chah lagi nührünü adesü lesson, nührü yo online class ti, assignment ti, project papa ti, teachers nü tu yoro nührünü ayochonginü lesson khiyale choba ihrünü yuchiko, hütsü nengdang sü khütang künyangre, müküpnü lesson khingnü, müküpnü nührü khyang tu assignment jüro atsa ayochonginü nguchinü, nührü apümrü palu lesson müküpnü khingnü ba kula, nührü hiba lockdown bekhyah la time atsa e, hütsüeko turünü tu yoro, afü ko amungrütinü tu yoro, hütsüsü yochonginü nguchi nguyang la sü nührünü trodangnü choba nührü apüm te hütsüsü yore. Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajünung. Hiba bekhyah ihsa müchangnü, lede Sunday school la ihsa khode shirütaro, hütsütade ihsanü dangkhidangnang khyaba ihsanü dikehre class hütsüeko chingyang. Nührü khüde dirü yaba ade hiba video thingyaro, room la thsanung kohle, nü yo kitchen la thsanung kohle, kubi de thingyanung kohle, nü khüde dirü sü yange, tu mütsa, nü khüde yaro hütsüla. Ite aroh-i zenü, chingyang ihsa müchangnü, ninglangrü dangkhidangnang tsü aroh-i nü khyünung. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rong. Ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang. Nyümong mükhu tsuyongnung ihrü khyang chünye khülo. Ko ihrünü khüta parü mülang pehjü liro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko atsatsüla ihrü tünü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Nohlüm khyürüti apüm, Tsingrangba-nü müwajüng, hiba bekhyah, tsuzarü Vivi-nü, azengtacho khinung, choyo 9 arüh 10. Choyo 9 tsüle, Abüdongba tsüba tsü lümlong adikeh, ko amüsaba mütsüba tsü anyise. Azarüti ihsa apüm, Tsingrangba-nü nyümong mükhu ihsa khyang müwajüchoba ihsanü müdhele, tsuyongnung müwajüre, akang atsa müwajüre, ihsanü jingki tu shümyaro hisü Tsingrangba-nü müwajücho. Tsingrangba-nü ihsa kula turüti, ihsa turüti khyang kuthsi müwajücho. Turütinü nührü khyang tu tsunyero tsuyongnung apüm nührü khyang linü taptire. Hiba lockdown bekhyah palu kushirüla lingesü, nührünü offering, Sunday nührü kula ashibülung khyade offering yojüchoba hütsü amübükuchinü hirore. Hiri apüm hi Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüchoba, Tsingrangba yo amüwanung lile. Sunday school la khode ihsanü Tsingrangba khyang amübü jüro, ihsanü lede ninglangrü anengse jüba dangkhidangnang khyüre. Chünyangsü ihsa müchangnü, ihsa kula linge, Tsingrangba-nü ihsa khyang tuturo müwajüro, hiri apüm nengdang Tsingrangba te künyangre ko yonü, ihsa müchangnü, kheba ihsanü Sunday school la lede dangkhidangnang khyayaro hütsü nührü apümnü müchang ite aro khyasongere. Apüm chihiba Tsingrang sing, abi sing akang apümnü, abi sing ninglangrünü mii, au azu ko anü nengseng. Amen. Nohlüm khyürü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ade, tsuzarü Tangvi, abinü ihsa te yocho nyiba nengdang, abükyü lümcho khürü changdanü ihsa te yonung, hiba nohlüm khyünung tsuzarü khyang bekhyah jüre. Ade ihsa te khinungba tsü yocho nyiba akhudiba tsü turünü tu yoro hütsü nyinungbai. Anyüba tsü school mülinge teacher-nü lesson khingde yochang nyikibai. Asangba tsü child ko Sunday school mülinge YouTube la teacher-nü tu yoro hütsü nyikhang Tsingrangba-nü müwajünung. Amen. Tsuzarü Viti-nü khi thsachoba ihsanü yuchinung. Alimih yungpi atsa atsa azarüti. Limih athingdangsohba azarüti. Abüdongba-nü azarüti müire. Tsingrang-nü ihrü azarü müwajüng. Chünyela ihrü azarü tu. Atulu limih langnünung. Ihrü wünung lang atsanü ronümjüng. Lang atsa la zichinyüre. Hiba bekhyah tsuzarü Thedisu, abinü ihsa te azengtacho khinung, choyo kih arüh 11 ko 32. Choyo kih arüh 11 ko 32. Tunüo lümlong tsü tsidilong tenü atsau, tunüsü hütsü te mükhitache. 32, ade itsurüti, I yungying, ihnü yocho müching, ko nü künyang linung. Chünyang, azarü khütoinü, Tsingrangba-nü palu khyang jüchoba, chiya atsa bichinü, nohlüm khyako, Tsingrangba-nü azarüti apüm müwajüng, kushirü la pümba azarü khütoinü, shangrünü nohlüm khyücho thingyaro, Tsingrangba-nü nührüsü müwajüng. Ihsa apümnü dangkhidangnangnung, ko tsüta Tsingrangba-nü hiba pandemic hi zanü thümnung, changnang hi zanü thümnung, ko ihsa thali künyangtanü Sunday school la shirütanung, ihsa khüdunü khüdu nengdang dangkhidangnang jütanung, hütsüba nührü palu kula pümnge, lede nührü te yocho roh-i yocho nying, ko nührü tuturü assignment ti lesson ti khinung yoro, teachers nü ko nührü turütinü, ko afaninü nührü te tu yoro hütsüri apüm la, nührünü yocho khi, yocho nyinü, nohlüm khyoro yale, adesü nohlüm khyonü wünungba nengdang, chünyang madam nü nührü apüm te kihchire, ko ihrünü lede nührü nengdang dangkhidangnang jüronung, nührü yocho nyinü kula, nührü tu nohlüm khyanung liro aching, akongu yocho nyinü nohlüm khyang nü ko, hisü nührü te kihchire ko nührü apüm te chomüchire. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, ihrünü nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Ihrü tsuzarüti Abüdongba, nü mübünung künyangnü Sunday school ronyüsinü, chünya limih kinyübong hiri khunü mürochehba palu kushirü la, chünyangsü, Abüdongba arühnü pümba nü yu nyinü nohlüm khyonü yale. Tsuzarüti, Abüdongba Tsingrang, nü yu nyichonung nengdang, Tsingrangba nü khi nyichonung nengdang, ayadiba hi, Tsingrangba hita du jüng. Tsingrangba-nü alimih tsuwa yuwa, khehnü ihrü khyang phamüling, nü mübünung nengdang ayadi thsaro, hi nyeli jüng Abüdongba. Chünyangsü ihrünü nü te kihchire hita du jüng Abüdongba. Ihrünü shibülungnü, nü nengsenung e he, nü yu nyichonung e, ko ihrünü nü mübünungba lile, hütsüeko. Abüdongba ihrü khyang langzanü nü khangdu jüngba ihrünü dangkhidangnangre. Tsuzarü khütoi palu kushirü la, yocho nyinü, palu assignment akongu thsanü, teachers tinü tu yoro hütsü nyinü, online class papa ti akongu attend thsanü, turütinü yocho nyinü, khütoinü kula pümba yocho nyi nohlüm khyoyaro, tsuzarü apüm te nü Tsingrangba-nü chomang, nünü müwajüngba ihrünü dangkhidangnangre nü he, Abüdongba Tsingrang. Nü yo amüi ko nü yo achomang, tsuzarü apüm michah Abüdongba, nünü thingying, nünü haküm, ko nünü müwajüng ta he. Tsuzarü süsü, müngephe yangrü, müchinung, Abüdongba Tsingrang akang thsanü yobajüng, chingtsap kutsapnü yobajüng, Abüdongba arüh khyang, yocho nyinungba thase ko amnü, Tsingrangba nünü tsuzarü apüm khyang, mükhake müwajüng, Abüdongba Tsingrang, nü yo amüi la, nü yo akünyang la, nü yo akhümcho la, nünü ihrü tsuzarüti apüm tsa dikhingnü yobajüng. Chünyang ko hiba bekhyah la, tsuzarü khütoinü, mütüm papa la liba, hiba Abüdongba Tsingrang YouTube channel khunü, nü Tsingrangba yu nyichonü, nü yu Abüdongba arühnü nü, nyinü nohlüm kyoyaro, tsuzarüti akang apüm nünü müwajüngba ihrünü dangkhidangnangre. Chünyang tsuzarü khütoinü nohlüm kyako, nohlüm kyarüti akang apüm sü nünü müwajüng. Nyingnü liba nyümong tila sü, tsuzarütinü Abüdongba Tsingrang nü sanji ala hichinung. Ihrü tsuzarütinü Abüdongba nü nengsenung, arüh akang arüh chiya Tsingrangba nü la müsachehjüng, ko nü Tsingrangba nü la müwajüng nü heba, nü khyang du anengse chonü. Ihrü akang bekhyahti apüm nü khehla piyocho. Ihrü tsuzarüti akang apüm nü Khristarü khehla piyochonü. Dangkhidangnangre uwa, nünü lümchoro-i du thsaang. Amen.